listening to Beat Ground. Oke, halo guys. Welcome to my channel Elgif Motovlog. Nah, kali ini gue bakal nge-review motor R6 gue tahun 2003. Oke, langsung aja ya. Kita jalan. Yo, langsung aja kita jalan.
Ya, inilah motor R6 2003. Nah, kotor, mencret. Jadi dari segi body dia beda ya. Sama sih, ada apa namanya, udara yang buat langsung masuk ke pendingin lah ya, apa sih namanya, nggak tahu lah itu. Cuman dari segi sektor apa lampu dan body dia masih lebih melengkung dibanding kalau R6 yang baru, kan lebih tajam ya. Kalau yang lebih terbaru lagi yang kayak R1M gitulah. Kalau ini ya masih, katanya sih yang udah ketahuan ya, maksudnya ngelihat ada yang jual lah, ada yang pakai dan lain-lain. Antara body design yang kayak gini, R6 yang desain gini itu baru ketahuan katanya sih ada 6 di Indonesia. Di Bandung ada 2. Nah, koreksi lah kalau misalnya ternyata ada juga yang punya tapi memang ya saya nggak tahu gitu ya, atau apa namanya, ternyata nggak 6 gitu, lebih dikit. Nah, nggak tahu juga, tapi enggak sih kayaknya. Yang udah ketahuan sih baru 6 dengan desain kayak gini, dan rata-rata di 2004-2005. Kalau 2003 atau ini doang ya paling tua ya. Nah gitu sih ya. Untuk detail motornya dan part-part apa aja yang udah dimodif nanti kita bikin video terpisah ya, maksudnya bakal disertakan nanti. Itu next quick shift dan launch control. Nah, terus apa lagi ya? Ini sih paling pengen ngerapihin kokpitnya. Si kokpitnya itu ini gas spontan paling. Kalau ini udah Ako 1, ini RCS 19, cukup lah. Kotak-kotak terlalu ini kayaknya. Terus ya ini tambahan si lampu dipisah, lampu utama, ini radiator di bypass. Nah ini nanti kita bakal coba jelasin video terpisah, ngakalin kelistrikan moge ya biar bisa dipakai harian nggak panas gitu ya. Jadi kita coba lanjut lagi. 90 Fahrenheit. Jadi gini, karena ini Fahrenheit jadi ujung-ujungnya saya ngafalin 180 tuh seberapa Celcius gitu-gitunya lah. Pokoknya ini rata-rata pemakaian kalau lama ya tadi 180-an, 180-190 lah gitu. Kalau lagi macet dan memang lagi kondisi siang gitu bisa sih nyampe 200 Fahrenheit.